Tinang dene indeks liberdade de imprensa, o Silva nulo, tumba nulo, recensia, também intervenção a casos do governo da medicina. Liofone haktir husi Sekretaris-Geral Partido Fertilin Maria Alkatiri wa jornalista ihene knar fating farol kuartane. Nyedia sena fating ia intervenção ba media sirania serviço indice ne saitun liutan. Memang kau tete oi. Usah nulu karo nulu tu. Torno recensia. Isi tunta, si continua sana, si tunta. Turi selesai hari ini karek impacto sisa ida kan. Impacto si controller da media. Ho di subsídio, ho di osam controla, ho di ameaça. Nema kene. Ie ulu lai ida kuliah ida de. Au di sini ku haku kuliah ida de. Lau saud tambah kuliah dia tu pakai mahatu, mas na realidade. Emerenciana Pinto, STL News.